Кӑҫал Чӑваш Енре хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 66 лаптӑк ҫӗнетӗҫ. Вӑл шутра республика пӗлтерӗшлӗ 37 объект, вӗсен пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 89 ҫухрӑм. Паянхи кун ҫичӗ лаптӑка юсанӑ, тӑваттӑмӗшӗнче вара рабочисем тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫ мӗнле пынине транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов хакларӗ. Шупашкар Сӑр автоҫулӑн вунтӑваттӑмӗш ҫухрӑмӗнче ӗҫе эрне ытла каялла пикеннӗ. Кунта тӑватӑ ҫухрӑм йӗркене кӗртмелле, 32 пин тӑваткал метр асфальт сармалла. Ҫак тӗллевпе 64 миллион тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗн варринче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Паянхи кун кунта ӗҫлетпӗр ӗнтӗ фрезапа. Ҫула тӳрлетнӗ ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр паян. Малалла асфальт хураппӑр. Тӑватӑ сантиметр хулӑмӑш асфальт. Техника пурте ҫителӗклӗ. Паянхи кун кунта фреза ӗҫлет. Асфальт хуракан комплекс илсе килетпӗр. Асфальтоукладчик, катоксем. Красноармейски тӑрӑхӗпе иртекен Шупашкар-Сӑр автоҫулӑн 48-мӗш ҫухрӑмӗнче вара кӗпер юсаҫҫӗ. Ӑна Шетмӗ юханшыв урлӑ хывнӑ. Паянхи куна монолит плитисене вырнаҫтарнӑ, асфальтпа бетон хутӑшне 70% сарнӑ. Объект хакӗ 101 миллион тенкӗ. Кӗпере ҫулталӑк вӗҫлениччен юсаса пӗтермелле. Владимир Осипов министр ҫавӑн пекех Никольски Етӗрне Нурӑс ҫул ҫинчи ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслерӗ. Кунта вунӑ ҫухрӑм ытла ҫӗнетмелле. Ҫак ҫулпа кашни кун ҫынсем таврари ялсенчен Етӗрнене ӗҫе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ялан машин йышлӑ. Пӗтӗмӗшле юсав валли 565 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хунӑ. Объекта темиҫе тапхӑрпа юсаҫҫӗ. Кӑҫал подрядчик ӗҫе ака уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Паянхи кун Кӗҫӗн Чурашра асфальт сараҫҫӗ. Кунти лаптӑка 40 ҫул юсаман. Ҫул кунта малтан ямӑсемпе пулса пирӗн умра машинӑсем тӑнкӑр-танкӑр кайнӑ пек. Халь ҫулӗ лайӑх. Ну, машинсем те хӑвӑрт ҫупа пуҫларӗҫ. Ку пирӗн тӗп ҫул. Кунта машинӑсем пирӗн патран иртсе каяҫҫӗ. Юлашки тапхӑрта ҫул паллисене улӑштараҫҫӗ, автобус чарӑнӑвӗсем вырнаҫтараҫҫӗ, ҫутӑ юписене ҫӗнетеҫҫӗ, тротуарсене юсаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтерме палӑртнӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра тӑватӑ миллиард та 655 миллион тенкӗ тӑккаламалла. Вӗсенчен пӗр миллиард та 226 миллионӗ федераци бюджетӗнчен. Унсӑр пуҫне республика пӗлтерӗшлӗ ҫулсене ҫӗнетме пӗр миллиард та 188 миллион тенкӗ казначейство кредичӗ илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.